وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد صلى الله عليه وسلم يا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الجائزة Sabda, maka apabila khatib sudah menyampaikan khutbah di atas mimbar, jangan ada lagi di antara kita untuk berkata-kata, baik berkata untuk menyuruh orang baik yang sekalipun itu dilarang. Maka niscaya berkata-kata tersebut malah jumlahnya akan kurang sempurna dan bisa menjadikannya dia sia-sia. Maka oleh sebab itu, marilah kita jalankan dengan hati yang bersih dan menerima, agar senantiasa kita selalu mendapatkan cucuran rahmat serta hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa 'ala alihi tayyibin at-tahirin ashabil akramin warda 'anhum ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما بعلم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معاشر الحاضرين jemaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kita atas kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Atas segala macam limpahan nikmat karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang begitu banyak yang Allah senantiasa berikan kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat umur. Terlebih lagi nikmat-nikmat yang tidak tampak di dalam diri kita. Nikmat zahir, nikmat batin. Nikmatul Islam dan nikmatul iman. Nikmat kita bisa melaksanakan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih bisa kita sampai detik ini melangkahkan kedua kaki kita datang ke masjid. Jadi bersama-sama menjalankan menunaikan panggilan Allah Subhanahu wa taala melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Inilah bentuk daripada syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak lain dengan kita mempergunakan anggota tubuh kita untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat Allah tersebut. Yang mana sekarang ini kita telah memasuki beberapa minggu yang lalu daripada tahun baru Hijriah, yang mana hal tersebut menjadi renungan bagi kita, iktibar buat kita bagaimana hari-hari kita berlalu begitu cepatnya, yang menjadi renungan akan umur kita semakin diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Jatah hidup kita di dunia ini semakin berkurang. Maka jangan sampai nanti kelak ketika hal tersebut datang kepada kita, kematian datang kepada kita, maka penyesalan yang ada pada diri kita tidak mempergunakan umur tersebut dengan mengisinya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka melalui acara-acara peringatan Tahun Baru Islam, maka hal tersebut menjadi renungan bagi kita. Sudah sejauh mana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Sudah sekuat apa takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Sudah sebesar apa iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang mana di antara daripada penyesalan nanti orang yang telah meninggal dunia
maka ia adalah menyesal bagaimana dia tidak mempergunakan umurnya yang singkat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala katakan di dalam Al-Qur'an, "Qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu." Kalla innaha kalimatun wa qailuha. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita, wanti-wanti kita agar kita tidak menyesal nanti setelah kita berada di alam akhirat, menyesal tidak mempergunakan umur kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala rabbirji'un, mereka orang-orang yang di dunia menghabiskan waktunya sia-sia tanpa beribadah kepada Allah, mereka mengatakan qala rabbirji'un. Orang-orang kafir, orang-orang fasik, mereka mengatakan, ya Rabbi, ya Allah, kembalikan kami lagi ke dunia ini. Qala rabbirji'un. Untuk apa? La'alli a'malu salihan fima taraktu, agar kami bisa melaksanakan daripada amal ibadah, menjadi orang yang saleh. Fima taraktu, yang setelah kami tinggalkan selama di dunia ini. Tolong kembalikan kami ya Allah, agar kami bisa beramal saleh, beribadah kepadamu. Apa kata Allah SWT? Kalla, sekali-kali tidak akan terjadi hal tersebut. Orang yang telah meninggal tidak akan bisa kembali di dunia. Akhirat sekarang merupakan cerita bagi kita, dunia nyata bagi kita. Tapi setelah kita meninggal dunia tinggal cerita, dan akhirat adalah nyata bagi kita. Maka ini penyesalan orang-orang yang telah meninggal dunia. Maka sebelum hal tersebut terjadi, maka gunakan waktu kita, gunakan sisa umur kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengisi daripada hal-hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jemaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka banyak cara kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengisi waktu-waktu kita dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dicontohkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dullani ala amalin idza 'amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas." Faqala izhad fid dunya yuhibbuka Allah wazhad fima 'inda an-nas yuhibbuka an-nas. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, dullani ala amalin, tunjukkan kepadaku tentang suatu amal. Idza amiltuhu ahabbani Allah. Kalau aku melakukan amalan tersebut, Allah menjadi cinta kepadaku." Apa arti cintanya Allah Subhanahu wa taala? Radiya anni wa ahsana bi. Yaitu Allah ridha kepadaku dan Allah berbuat baik kepadaku. Ini bentuk cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba. Wa ahabbani an-nas, dan begitu juga manusia cinta kepadaku dengan aku melakukan amalan tersebut. Lihat bagaimana sahabat, antusiasnya sahabat dengan kebaikan. Sahabat tidak pernah minta sesuatu amal yang di situ berhubungan dengan dunia. Jarang kalau kita mendapatkan. Ada beberapa sahabat, tetapi sangat jarang. Sahabat meminta sesuatu yang amat kekal. Maka jarang kita melihat sahabat mengkaitkan sesuatu amal untuk perihal dunia. Kalau kita justru terbalik, kita lebih semangat dalam beramal yang di situ tujuannya dunia, mengamalkan hal-hal yang baik demi kelancaran rezeki, mengamalkan suatu bacaan demi lancarnya rezeki, kadang demi harta, kadang demi dunia, tidak lepas dari dunia. Tetapi kalau amalan tersebut tidak ada faedahnya terhadap dunia, maka jarang kita melakukan. Tapi lihat sahabat, mereka mengamalkan sesuatu untuk akhirat. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Izhad fid dunya. Zuhudlah kau terhadap dunia, kata Rasulullah. Apa itu zuhud? Zuhud adalah berpaling dari dunia, dan tingkatan zuhud ini di atas wara.
Wara adalah orang yang meninggalkan sesuatu yang syubhat, sesuatu yang masih tidak jelas halal dan haramnya. Berhati-hati dia terhadap sesuatu yang syubhat. Ini orang yang wara. Ada lagi tingkatan di atas wara adalah zuhud. Bukan hanya meninggalkan sesuatu yang syubhat, yang halal pun ditinggalkan, dunia ditinggalkan. Maka kata Rasulullah, izhad fi yuhibbukallah. Berpalinglah kau dari dunia, kata Rasulullah. Jangan peduli terhadap dunia, baik masuknya maupun keluarnya, datangnya maupun hilangnya dunia tersebut. Jangan pernah kau peduli, kata Rasulullah SAW. Yuhibbukallah. Maka ketika hal tersebut telah tertanam di dalam diri, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencintai. Karena Allah Subhanahu wa taala mencintai orang yang taat kepadanya. Dan antara bentuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah zuhud terhadap dunia, berpalingnya dari dunia, dan hal tersebut bahkan puncak daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yuhibbukanna wazhad fi ma 'inda an-nas yuhibbukanna. Dan zuhudlah engkau, berpalinglah engkau terhadap dunia, kata Rasulullah, niscaya manusia akan mencintai. Karena mengapa? Karena kecintaan manusia mengikuti cintanya Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang tersebut, maka otomatis makhluk akan mengikuti cintanya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hadis yang sering kita dengar? Hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Innallaha yuhibbu innallaha idza habba fulanan atau innallaha idza habba 'abdan da'a bihi. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala jika mencintai seorang hamba, maka Allah Subhanahu wa taala akan memanggil Jibril. Maka ya Jibril, innallaha yuhibbu fulanan fa ahibbah. Wahai Jibril, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai si fulan, cintailah dia, kata Allah Subhanahu wa taala. Fa yuhibbuhu Jibril. Maka Jibril pun mencintai orang tersebut karena cintanya Allah Subhanahu wa taala kepada orang tersebut. Summa yunadi fis sama' fa yaqulu ya ahlas sama' innallaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh. Dan Jibril naik ke langit menyeru kepada ahli langit, penduduk langit. Dia mengatakan, wahai penduduk langit, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai si fulan, maka cintailah dia, kata Allah, kata Jibril. Fa yuhibbuhu ahlus sama'. Maka penduduk langit pun mencintai otomatis orang tersebut. Summa yudha'u lahu qabul fil ardh. Kemudian finishing dari hal tersebut, maka orang tersebut akan diterima di bumi ini, diterima di seluruh penjuru dunia, diterima di seluruh kalangan orang manusia. Berkat apa? Kuncinya cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk mendapatkan cinta tersebut dari Rasulullah SAW, maka berpalinglah engkau dalam dunia. Ambil dunia sewajarnya. Jangan sampai dunia melalaikan engkau dengan akhirat. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Allah Subhanahu wa taala puji orang-orang yang tidak dilalaikan oleh jual beli daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala, mendirikan salat, dan mereka takut ya Allah. Wa yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Mereka takut pada hari nanti mata ini terbelalak, kaget. Dengan apa? Dengan amalan di dunia. Inilah resep dari Rasulullah SAW. Bagaimana bahayanya dunia ketika dunia tersebut memasuki hati oleh hati seseorang. Maka jangan jadikan dunia berada di hati kita. Jadikan dunia di kantong kita, jangan di hati kita. Agar apa? Agar dunia tidak merusak kita. Bagaimana bahayanya dunia tersebut? Bahkan sahabat bertanya kepada Imam Ali radhiyallahu anhu, sifatkan kepada kami wahai Imam tentang sedikit dari dunia. Maka apa kata Imam Ali? Dia menjawab dengan jawaban yang singkat tapi padat. Apa kata beliau? Ad-dunya halaluha hisab wa haramuha adab. Dunia itu, kata Imam Ali, halalnya dihisab dan haramnya diazab. Bayangkan, kita mencari uang halal, mencari duit halal, itu pun akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hal tersebut akan menjadikan kita lama nanti di akhirat.
Makanya dinamakan hisab, penantiannya lama. Makanya di antara nama daripada nama hari kiamat tersebut adalah Yaumuz Zihab. Apa itu Yaumuz Zihab? Zihab itu kalau kita gambarkan sekarang dengan keadaan macet di jalan, bagaimana lamanya kita menunggu macet tersebut, antrinya lama. Ini berlaku orang-orang yang banyak perhitungannya nanti di dunia, hartanya dihisab oleh Allah satu persatu. Maka Rasulullah di antara Rasulullah tidak mau jadikan orang yang beliau berdoa untuk jadikan orang miskin. Karena apa? Karena hisabnya sedikit dan cepat dalam Rasulullah. Ini dunia, halalnya dihisab oleh Imam Ali. Wa haramu adab, apalagi haramnya dari dunia. Ini cara yang haram dan riba. Dua sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih lagi haram ada tadi. Haramnya adalah azab. Kalau halalnya saja membebani kita, bagaimana dengan haramnya dunia tersebut? Nah, kita lihat contoh daripada sahabat Rasulullah SAW, Abdurrahman bin Auf. Bagaimana sahabat tersebut, sahabat yang paling kaya, bahkan dikatakan hartanya kalau sekarang ini bisa triliunan. Ketika beliau pulang dari perdagangannya sampai kepada kota Madinah dengan membawa dagangan keuntungan yang luar biasa, maka ketika itu Sayyidah Aisyah mengatakan sadaqallah wa rasuluh. Benar apa yang dikatakan Rasulullah dan benar apa yang dikatakan Rasulullah. Maka ketika hal tersebut perkataan yang sampai kepada Abdurrahman bin Auf, maka beliau mendatangi daripada istri Rasulullah Sayyidah Aisyah. Apa maksud dari ucapanmu tersebut wahai Aisyah? Apa kata Aisyah? Aku mendengar Rasulullah SAW mengatakan sesungguhnya nanti kelak di dalam surga masuk golongan orang-orang miskin dengan cepat, kata Rasulullah SAW. Dan aku tidaklah melihat suatu rombongan di dalam rombongan tersebut ada satu orang yang lambat dalam masuk surga, yaitu adalah Abdurrahman bin Auf. Masuk surga dalam keadaan merangkak, saking lamanya hisab beliau. Padahal kita lihat sejarah bagaimana beliau mensedekahkan hartanya ketika dalam perang Tabuk, bahkan setengah hartanya berikannya kepada Rasulullah, ratusan unta diberikan kepada Rasulullah. Ini sahabat Rasulullah. Sampai ketika dia mendengar itu, dia sedekahkan semua hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Demi apa? Demi hisab yang begitu ringan, tidak membebaninya nanti di akhirat. Bayangkan dunia yang sekarang ini kita bangga-banggakan, maka tidak akan bisa memberikan manfaat kalau kita tidak menyalurkannya ke jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ini nasihat Rasulullah SAW. Zuhudlah kau, kata Rasulullah SAW, terhadap dunia sehingga Allah Subhanahu wa taala akan cinta kepada kita. Ma'asyiral muslimin wa sunnatul mu'minin rahimakumullah. Maka dari hal tersebut perlu jadi renungan buat kita sampai kita beramal yang saleh. Karena mengapa? Karena amal saleh tersebut, orang-orang yang tidak akan merugi dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang beriman dan beramal saleh. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala katakan dalam surah Al-Asr, surah yang pendek yang sering kita hafal. Bahkan dari TK kita hafal surah ini. Apa yang Allah katakan? Wal 'asr. Demi masa, masa apa? Umur manusia. Umur yang begitu singkat, umur yang begitu pendek. Yang antara 60 dan 70 umur kita di dunia ini. Makanya di ayat kedua Allah katakan innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia dalam keadaan rugi, kata Allah. Allah tidak katakan innal insana wal jinna, manusia dan jin. Padahal hamba Allah itu banyak, bukan dari golongan manusia, ada juga dari golongan jin. Sama seperti kita ibadah kepada Allah, melakukan sholat. Tetapi kenapa Allah tidak katakan di ayat tersebut jin, tapi Allah mengkhususkan manusia, kata Allah. Rugi manusia, kata Allah, demi umur. Karena apa? Karena umurnya pendek. Kalau jin umurnya ratusan tahun, kesempatan dia untuk ibadah banyak. Maka rugi manusia yang tidak mempergunakan umurnya, kata Allah Subhanahu wa taala. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu, kata Allah. Kecuali orang-orang yang beriman, kata Allah Subhanahu wa taala, yang tidak akan merugi nanti kelak di akhirat.
Dan begitu juga orang-orang yang beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak akan berhenti. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan orang-orang yang senantiasa berlomba-lomba dalam kebaikan dan dalam kesabaran, saling menasihati di dalam kebaikan dan saling menasihati dalam kesabaran. Ini orang-orang yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak akan merugi nanti di akhirat. Maka kita mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan datangnya tahun baru ini, Allah berikan kita semangat yang baru dalam ibadah kepada Allah. Allah tambahkan takwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kita hati yang baru, hati yang senantiasa terikat oleh Allah Subhanahu wa taala, hati yang selalu menerima kebaikan-kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, hati yang senantiasa membimbing kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik hidayah kepada kita. Allah berikan istiqamah di dalam hati kita, dalam diri kita, agar kita senantiasa bisa menjalankan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa meridhai kita dan tidaklah Allah mewafaqkan kita melainkan kita husnul khatimah bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa ablagha ridha kalam Allah malikil alam. Wallahu yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهل به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار والسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بلية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا بتذكيرك متبعين ولكتابك وسنتك متبعين وعلى طاعتك مجتمعين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم انصر الإسلام
الإسلام والمسلمين آمين. واحفظنا والمسلمين آمين. وفرج عنا والمسلمين اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا واهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين اللهم ارفعنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والأمراض والأسقام وجميع الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر الله أكبر